Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na paulwan. Naidumduma apagturayan. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Anya lakit din ngagpaiso ti tao aya. Di na lagpatpatinggamay. Anya manan ti daydaya mo dumam dito'y sangot ti computer mo aya. Kwa, Rosa. Kunak manonapan kan iji barangay hall. Madamdaman ton. Anya day taboy-buyaam aya. Dahil man komento na iti oposisyon, may papanmanan iti panagbiyahe ni PBBM, anapan iti New York. Ta umatindar iti General Assembly iti United Nations, amaangay iti Amerika. Anya manan ti bagbagada apagdaydaya mo dumam. Sa anak mo ta, di makuna a die hard, Maka Marcos, ano PBBM, ngam sobrada mo. Apay nga rod? Ikanda ko mama diti gundaway na amang ipakita kadagiti napinta sa plano na. Ken mangipatungpal kadagiti karina iti kampanya. Ay na, kas kalagdadamo iti politika. Kas tangarod ti tao. Tilaang madillaw dati amuda. Ngam di da maapresyar dagiti naimbag a maaramidan ti may saan nagturay. Kuma, aday din warwaras dagiti aday ti bangira kampo. Ang mabuteng ni PBBM abumaddek iti Amerika, ta tiliwan da gapo kadagiti na ipila a kaso kontra iti pamilyada. Apay basta tiliwanda aya. Saan da mabalin na basta tiliwan? Gapo ta United Nations tinangawis kan kwa na para iti General Assembly. Adala ta di makuna nga immunity na. Saan da basta tiliwan? Kasta ka di? Ngam iti boy-boya ka video, manipod iti internet ken vloggers. Nagpara ti panang sarabo ng iti Pilipino kadakwada iti New Jersey. Saan aya alayos ti butos na iti abroad, manipod ka dagiti Filipino ijay? Uwan, isoda ken ni VP Sara. Saan nga rod ang nakakaskas daw? Kat ti may sa adil-dilawan naman na nita. Kat ti panagmeet da ken US President Joe Biden iti maangay a UN Assembly. Anya kumatdakas na? O nga rod. Ay na, kas itinakunakondom, kasta ti tao. Uray kasano kasaya at ter aramidam kankwana, at dalata maibagana itiliklikodam. Napanan ni Rosa. Makasurat akaon. Ay da.
naunagmat dagiti kapanunutan ti asawa ka. Mano amang ngag mo agsaw. Ngam naunagmat dagiti kapanunutan na iti panagturay ti may sa leader. Anya nga tano mangsurat iti may sang istorya. Nga da na idumduma a panagturay da. Ay naman niya kung makita ti panagturay. Nasurat kumitin ti istorya. Kasi ti panagturay ini ni Hitler sigon iti history. Ay, ala. Ano nga ta kita ti pagturayan na idumduma. Ay. Oh. Dagitoy ti padto. Inibunto nga adik ti patayan dagiti soldado a binilin ti Pangulo. Karaman to ang mapapatay dagiti senior citizen a 5% iti edad a 70. Tawanan ti pakairanudan kadakwada. Anya? Karaman tumatan dagiti stroke victim a singkol. Til ay amagna ken amen dagitay makunkuna a disabled wano handicap. Uray dagitay agbagtet maungkal dan to amen sigon iti bilin ti Pangulo. Ay, sasapa. Dagitay rapist, babaero, ken lalakiro, cancer victims, kas kada kriminal. Ungkalan to amin, dagiti mabilin nga agpatay. Diyos naman ang Kawagan niyo ti Diyos, tabareng mga asin tupay ti gobyerno, no may kararagan niyo ida. Ngam no saan da amaala iti kararag, dakdakas tupay ti maramid. Anya pa, apo mamad daw. Marikpan dagiti pagbaludan, tawan ton ti maibalod, tamades penalty amen dagiti aglabsing iti lintag. Marikpan to dagiti pribado nga ospital. May saranto dagiti kampusan to. Taawan ton ti maikalay, wano may tabon, tamapulpugan to amin abangkay. Ay, agkulayaw akong kadagit ang ibagbagam, apo mamad daw. Mapasamak dagitoy, kadagiti masungad atawan. Gapo iti makunkuna nga inflation. Uno ti inot nga ipapanglaw to'y pagilyan tayo. Asigod akababaknangan iti di paarnat daya. Diyos ko, nakabut-butang mo dahi ta. Umaypay ti makapatay a virus amang ketel iti milyon a tao dito'y lubong. Anya? Dayta ket di malapdan a mapasamak. Ta saan nga ammo no maigagara daytoy wenno bidot metlaeng ti tao a nagaramid iti nasao a virus a makapatay. Tanumaksayan ti tao dito'y lubong. Anya?
maawagan to day ta virus, iti coronavirus. Nakabuteng mo't na ita, pumamad daw. Wan, malaksed kadag iti pamilyan to, manipod iti agturay, apanang kasay kadag iti umili, asaanan apakairanudan, no di ket paggastusan ti gobyerno. Good morning, Master Cremator. Ado ka di manan ti makremate abang kay ita? Diyak ka mo. Tadi pa simang pati delivery truck. Diyak ka mo numano ti mapulpo ka na bang kaita. Una ta mapulpo ka nan. Mapuuran kung ayaw kadilatan. Kasta talaga ti panakailadawan ti mararamid ka dagiti bangkay ang may deliver. Kas Master Cremator. Ay, sumsum ka tirik na kiti mararamid. Ang trabaho lang. Uwan mo ta. Kasmut kanyak at Chief Inspector ka dagiti mapulpukan. Kanayon ngagkulkulayawak. Takasla aribungbungan dak dagiti rinibong alalya. Ay, kasano da ito yung dumeng. Kumapsot mo't ako mapsot ni nanang yon. Ang mga numasiiman dagiti pick up kadagiti sakit a senior citizen. Ada ka di amom amabalay na makaipuslit iti aga si ospital ti gobyerno. Awan Taawan mo tay gayem ko nga attendant ijayon. Tanay ramanan ka dagiti na ipaniji kampo dagiti soldado apakar aramidan ti firing squad. Anya? Kat? Na firing squad? Una, Tanyat sakit na. sana grabe ta LBM kanulaeng. Ngam natakwatan kami nga dasad-sadot na. Anya? Uray dagiti sadot. May raman dan na ma-firing squad. Oy, takaraman na iti sadot a problema ti gobyerno. Siyempre, mangandamay. Makipagibus damat iti pundo a pagbiag. Sa bagay No karaman ng dagiti sadot ang mapapatay babanti firing squad. Dakkel tulong daytan iti panagik ekonomiya ti gobyerno. Una, tayo suda pa yung maksay nga giwakas iti bagas wano inakoy. Ay, dayta ti pagdanagak kenanang yaw. Di mo't mabalin nga alaan lakuman ni Rosa. Una, ta nahold mo't amin ang ti flight dagiti eroplano. Dayta nga rudkat. Awan ti Filipino ang mapalubusan na pumanaw diti pagilian. Tapno makaliklik iti kastoy a sistema. Ne, tatang. Oh. Dahil giant ti truck nga gideliver ka na itilitsunan nyo itangal daw. Huwan. Nagwaya matanawagak manipod dito'y ayan tayo analawa at turod. Sos, nakaalinggat manan at trabaho ti sangon tayo. Aga simbuyok to man dito yan. Talaga akasta. Ta dahil tangarod ti trabaho tayo dito'y turod. Sa nga truck man tilitsunan yun. Malaksid ka iti maibili na matay asaan na pakairanudan. Sa bali lang nagiti mayag dito anatay nga iti makapatay a virus nga bagbagada a COVID. Bartola! Bartola! Ay, umayan, Pangulo Gustilo. Ha? Adaman yung delivery. Hoy, Bartola, isong agtignay kayon. Isagana yun nagiti pagibilagan. Gudwam ti grupong Bartola. 50 kayo amin nga masuna. Saan? Wan, Pangulo Gustilo. Umulti ka adwan kadakwada. Napigsada. Talaga ana pa umulda. Tapnawan manggagareklamo. Wanya, amo montera medam. Wan, Pangulo Gustilo. Amukon ti kayat mo nga aramidag. 20 ket 5 ti para isagana iti pangibilagan kadagiti paikikan a bangkay. 20 ket 5 ti agisagana kadagiti napamagaanan a kayo a pagpulpog. Good. Amumlatan ti kayat ko nga ramidin yaw. Pasensya ka, Bartola.
Nanayunan ti trabaho yung gisagana ti pagpulpaw. Grabe mat ngamin ti napalabas anap sa sinaruno ti bagyo nga umpong. Un nga raw. Anya, natubag amin na nakapumpo na pagpulpaw. Iso nga ganos karata, Bartola. Un mat Pangulo. Agyaman kami kitdia, tanasalon at kabilata. Katuwan, tanusan, pick-upon na kayo nagiti agpaspasira pulay sa paratiliw ka nagiti ma-firing squad na mapulpugan. Suday tanti truck. Hingkay jayan, Bartola. Alawatin nyo dagiti diskargada abangkay. Wan Pangulo. Tata, Ay, maal-alyawak iti trabaho tayo. tada ka di maaramidan tayo. Anyat mapasamak nagreklamo tayo alaman. Matiliw, ma-firing squad, kan mapulpugan tayo. No di mo kayat ti kasta, haganos ka. Haganos tayo, Duming. Na, naimbagtada kayon gustay, dumay. Nawan, pinanawan me dagiti kakadwa mi jet urod. Kasi ti sigod, nalpas min ti batang mi apanagpulpog. Makamumot ka nagiti agisako iti dapok. Ay, una yun, tikasta. Amuda jar aramidin da, tana isuro mat kadakwadan, manipod pa'y nang rogiti kastoy asistema ti gobyerno. Nakaay-ay, ti pakapaypay ang dagiti pada at tao. Nadagsan na baaso ulit ti Diyos ti kastoy mararamid. Awan, di mabalin tayo, bakit? Ay kat kumusta mo tantiriknam? Nakapsutak. Kasla kayat kumutan ti ma-firing squad. Agpapulpugak sad gustay. Anya? Agkapsutak kabang pampanunot ka dagiti mapaspasamak. Ay, jak mo tayo nat kat di kastoy amar aramid. Si Katuming, kaya't mo ngagtultuloy ti kastay? Ay sana, ngam awan mo't maramidan tayo. Apay, amin nga tang agtuturay kat umaayon damutan iti kastoy. Ado ti oposisyon. Masigurado ka kontra dagijay kadagiti may patpatong palalintag. Kat no adda kontra, anya ti amo manasaya at maaramid. Alaman, mang panunot ka ti pamuspusan, no kasano akontraen tayo dayto yung mapaspasama. Anya, makikadwa tayo kadagiti oposisyon. Ay kat makiamamuta iti leader ti oposisyon. Wala niya, Hmm, makiamamu tayo kadagiti oposisyon. kitaan taman kit di dayta. Tani, ay jakon may rusok ti trabaho ta. Kastaman, umadadon ti makikadwa kada kaming oposisyon. No kasta, adon, pinagbalimbeng. Adon na, kat numainayon kayo, ado manen. Makitipon kaming kada kayo, Apo Guriaw. Ado tayon, ngem nagpaliiw ka. Kaslaawan oposisyon, tasikrito ti garaw. Kalaatan tayo ti Pangulo. Paulugan tayo ni Jay Palasyo no kasapulan. Tos, delikadon sa ti kasta, apuryaw. Apay, mabuteng ka. Ay ko, saan mo't kat day? Basta sa anak akaraman kadagijay aday ti frontline no mapasama kan ti gubat. Saan kakaraman iti frontline? Takaw ubingam pailaeng Domingo, Portugal. Asino ngay dagiti agyanto iti frontline no mapasamak ti gubat, Apo Guriaw. May pasungal-ngal iti frontline dagitay lalakay. Kaputa ti urnos dagiti amin alalaki a makigubat ket according to age. Yeah. Delikado kayo. Apo Guriaw, uray ka di dagiti lalakay ket kasapulan na makigubat no bilang. Kasapulan na. Kaputa na itaket fight for your right.
civil war ti mapasamak. Kastagayam. Wayne, wala. No napudno kayo nga oposisyon, agpirma kayo ni Jay. Ay, Doming. Oray no sa anak pa lang agpirma, umunakan. Anya? Ay, sa anak pa imot nga ron nga agpirma. No di kay agpirma. Aggid ng taytom. Ay, Diyos ang manang ngasi. Sumaklang ko masadilangit ti amin nakararo na gidi madama na mapulpulpukan. Kuma, ni kararagan itay ni Obispo adistino dito'y krimisyon. Manuribo nga tati ma-firing squad sa mayag dito yung mapulpukan. No adan to pa'y pagpulpog akayo Nakalbon ti bantay pagkaykaywan dagiti napusgan ang mga ikayo iti pagsungrod. O di kasanon. Tirigat na. Ang mga numay buston ti tao dito pagilyan. Anda ka nagraira nga epidemya iti syudad. At adon ti ubing ang apektaran. Kat, kasanon numatay mo't dagiti ubing. Asino pa iti tumanor akasukat dagiti mapatpatay. Dahita ti problema ita dagiti nabatbati anang nga nga opisyal. Nabatbati. Apay, basitin to opisyal. Siyempre, naipakap tilintag. Na firing squad, kan napulpugan mo tin nagitay kurakot. Dahita ti kaw dyan na damag. Good. Magustuag na ita damag. Hindi kaya agrungiit akatugangan. Maragsakan nga rod. Awanton ti kurakot. Agprogreson tumot langin ti pagilyan tayo. Madaman ti firing squad. Binigsa kanu nga opisyal dagiti ma-firing squad ita. Ken rinibo pay ti maigiddan as bilyan. Abusta na gadon tinatay gapo iti COVID. Mapalpaltugan pay dagita. Nagbasol dagita. Saan da makalisi, ta isut lintag da ito'y apagturayan. Nagasa tayo, saan tayo akaraman? Wen, nang runa kanyak tamasikugak manan. Katura siya, sana kakaraman. Awan na ba ti apadak nga oposisyon? Natiliw da amin. Ay, sakbal! Ha? Sanak akaraman ana firing squad. Tapno adalat na pagsalunsudan ni Apo Pangulo. No anya ti mapasamak iti masakbayan. Awanan ti Pangulo. Natilew. Ket karaman kadagiti ma-firing squad. Hay! Amang nun nauda talpay ket nga dana. Anya, na firing squad mo't ni Apo Presidente. Mapulpugan tumot nga roden Kasano pa yan? Awanan ti Presidente. Awan mang mandar kanyak nga gipadto na. Ay, sa anak mo't nga roden nga oposisyon no kasta. Di ka sano? Agsardingak mo't nga agputot. Tawan mo't mang mandar kanyakon. Ay. Kakat mo. Tayo lang nga da dito'y turod kan nagitag tiltiliw nga ag-firing squad tinabati si Bibiyag. Ay sos, delikado tayo na. Ang mga umay da dito'y turod ket iraman da tayo, napatayan. Sos, aglimang tayo nga ron. Sos, delikado tayo. Tumaray tayo. Tatang, aglimang tamot tayo. Aglimang nga. Sanak nga aglimang, Duming. Sandak nga iraman na patayon. Pagkunaan niyo mag... Asino pa itimang pulpog kada kayo no bangkay kayo nga ino pataindak. Alya. Kasano nga neta? Nilang tatang timabate. Nilang tatang...
Ay, anyan. Nabati batak metan. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.